Ирыстоны хъӕбатыр гуырд Иры дзыллӕ хъыг кӕны Мысыкаты бинонтимӕ. Дыууын авдаздзыд Мысыкаты Чермен фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы. Йӕ лӕгдзинады тыххӕй бирӕ хатт хорзӕхджынгонд уыд майдантӕй. Ӕцӕг хъайтарӕн абон фӕстаг фӕндараст загътой. Адӕм чыртӕ-чыртӕй цӕуынц, цыма сын кӕрон дӕр нӕй, афтӕ. Мысыкаты Черменӕн фӕстаг фӕндараст зӕгъынмӕ ӕрбацыд бирӕ дзыллӕ. Уарзон хъӕбул ӕмӕ ӕфсымӕр, йӕ цардӕй кӕй ахицӕн, уый хиуӕттӕм хъаргӕ дӕр нӕ кӕны, нӕ сӕ уырны. Ӕвзонг лӕппу кӕстӕртӕн фӕзминаг, ӕмгарӕн ӕнӕхин ӕмӕ ӕцӕг хӕлар, ныфс ӕмӕ хъару та хистӕртӕн. Черменӕн йӕ цард аскъуыд дыууын авдаздзыдӕй, йӕ царды фӕндаг нырма ӕрӕджы кӕмӕн райдыдта, уый бамынӕг ис. Хъӕбатырӕй фӕмард дыууынӕстӕм февралы. Тынг уарзон адӕймаг уыди йе мгӕрттӕн, йӕ мыггагӕн, йӕ хӕлӕрттӕн. Ӕмгӕрттӕ йын кадмӕ ӕгъдау кодтой, тынг ӕгъдауджын лӕппу. Кары куы бацыди Чермен, уӕд абон бон йӕ бинонтӕй фӕхъуыди ӕмӕ ма махӕн нӕ бон у, ӕвӕццӕгӕн, рухсаг зӕгъын. Мысыкаты Чермен ӕфсады рӕнхъыты ӕрлӕууыд контракт бафысгӕйӕ. Рад хаста Новочеркасскы ӕфсӕддон хайады. Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг уыд хъавӕг оператор, уыд ӕфсӕддон хӕдтулгӕйы къамандӕгӕнӕджы хӕдивӕг. Сӕ ӕфсӕддон машинӕйыл ауад ракетӕ. Ӕфсӕддонтӕ иууылдӕр фӕмард сты. Йӕ цард радта сабырдзинады сӕраппонд Украинӕйы бӕргӕ куы нӕ рцыдаид, фӕлӕ Чермен ахӕм лӕппу разындис ӕмӕ ацыдис уырдӕм ӕмӕ загъта, уӕдӕ мӕнӕ сабырдзинады тохыл охыл ӕмӕ йӕ сӕр радта. Чермен кад ӕмӕ радимӕ хаста йӕ службӕ, уыд раззагдӕртимӕ, йӕ лӕгдзинады тыххӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыд ведомствоты майдантӕй. Уымӕн стыр аргъ ис, фӕлӕ уыдонӕй зынаргъдӕр та хӕдзары йӕм цы хиуӕттӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыдоны ӕгӕрон уарзондзинад. Чермен ныр уыдзӕн ӕрмӕст сӕ зӕрдӕты ӕнустӕм. Ирыстон ӕмӕ ӕгас бӕстӕйӕн та баззайдзӕн хъӕбатырӕй. Калоты Дзерассӕ, Томайты Аланӕ, Битъиты Давид, Ирыстон хабӕрттӕ.